Эфирын «Ӵукна иворъёс», студиын Светлана Белых. Бур ӵукнаен. Ижкаре Афган ожысь ветеранъёс люкаськылӥзы. Та война йылпумъяськем дырысен 25 ар тырмонлы сӥзем конференцие элькунысьтымы сяна бускель улосъёсысь куноос люкаськизы. Та вакытэ шаерамы пӧсь интыосын пуромытэм ожъёсысь 13 сюрс пала ветеранъёс уло. Тросэзлы соослы улон-вылонын юрттэт кулэ. Кызьы пусйиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв, со одно ик луоз. Конференцилэн пленарной кенешонэз ортчиз кивалтэтлэн юртаз. Отын дуннеысь югдур сярысь бадӟым тунсыко ивортонэн вераськиз Кун Думаысь обороная комитетлэн тӧроезлэн воштӥсез, Афган ожысь ветеранъёслэн Россия огазеяськонзылэн кивалтӥсез Франц Клинцевич. Люкаськемъёс огкадь мылкыдзэс шараязы. Та вакытэ кунмылэн улон-вылоназ Афган но мукет ожмаськонъёсы пыриськем ветеранъёслэн интызы бадӟым. Озьы ик соослы асьсэлы но юрттэт кулэ. Вань соослэн вопросъёссы, кудъёссэ кулэ эскерыны. Кулэ, наверно, кыӵе ке законодательной решениос, потому что вань инвалидъёс, кудъёсыз участник, шуом, войны афганской. И, конечно, наверно, егит калыкез кулэ дышетыны большегес, и патриотический воспитание должен луыны. Игорь Семёнов Афганистанын 1983-тӥ, 84-тӥ аръёсы вал. Улонысьтыз та вакытсэ уг вунэты. Солэн чакламезъя, шаерамы Афган ожысь ветеранъёслэн огазеяськонзы вань, со умой жа, но гуртъёсын улӥсь ветеранъёс ас понназыгес кылемын. Городын вот тани, например, ӧтчало, ну, это, кинэ ке но, кытчы ке но концертъёсы тани, ожысь поттэм нунал, 15-тӥ феврале, отын. А вот гуртъёсын улӥсь калык, афганецъёс, соос ас понназы уло-а или кызьы-а уло, соослы кыӵе ке юрттэт вань-а вал-а. Ну, соос уз но куре юрттэт, соос, ну, калык сыӵе. Конференцие люкаськемъёс туннэ озьы ик котырес ӝӧк сьӧрын кенешонъёсы пыриськизы. Соос ортчизы Кун Кенешлэн юртаз, мерлыко юрттэт сётонъя министерствоын но Удмурт кун университетын. Отын кенешизы ветеранъёслэсь улон-вылонзылэсь ӟечлыксэ ӝутонъя пӧртэм амалъёс сярысь. Юлия Александрова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Культура ужпумъёслы сӥзем форум ужаз Ижкарын толон. Культура учреждениосысь ӧнерчиос пӧртэм секциосын ужазы, быдэстоно ужпумъёс сярысь кенешизы. Удмуртиысь культура удысын туннэ 11 сюрслэсь ятыр улосчиосмы тыршо. Музейёс, культура юртъёс, библиотекаос — ваньмыз соос калыкмылэсь пуш дуннезэ, лулчеберетсэ ӝутон сярысь сюлмасько. Удысысь тросэз юанъёс сэрттӥськыны кулэ, осконъёссэс шараязы люкаськемъёс. Кызьы шуо калыкын, нянен гинэ кӧт уз тыры. Калык пумен мыло-кыдо пыриське пӧртэм ужрадъёсы. Туэ кык командаен Библионочын ми шудӥм, по следам Олимпийских игр шудон ортчытӥм, викторина вал, туж тунсыко со ортчиз. Шудон вискытӥзы тӥни со юанъёслы валэктонъёс утчан вискын, соос асьсэ куспын вераськыны вуо на ини, со куспытӥ, со вераськон куспытӥзы соос книга нимъёсты но тодазы ваё. Туннэ Россия Федерацилэн куншетэзлэн нуналэз. Куинь буёлъем Россия флаглэн кылдэмезлы 300 ар пала ни. Туннэ солэсь котькуд буёлзэ тазьы валэкто. Тӧдьы тупаса улонэз возьматэ лыз, ог-огдэ гажанэз, ог-огедлы осконэз, нош горд со кужым но атыкай музъем понна кисьтэм вир но. Куншетлэн нуналэзлы сӥзьыса туннэ кунамы пӧртэм ужрадъёс ортчылозы. Яр посёлокын, кылсярысь, «Триколор единства» нимо элькун акци ортчоз. Ужрадэ пыриськозы уйпал ёросъёсысь егитъёслэн огазеяськонзылэн ёзчиоссы. Россия куншетлэн нуналэзлы сӥзьыса сяме пыӵазы ни элькунысь котькуд ёросын но карын арлы быдэ пӧртэм акциос, флешмобъёс ортчытъяны. Ужрадъёс кутско ӵукнаысен мынӥсь-ветлӥсьёслы флаглэн буёлъёсыныз ленточкаос сётъянэн. Озьы ӝытазе котыр ваньмыз куинь буёлъем луэ. Кылем арын Ижкарын гинэ уно сюрсъёсын сыӵе ленточкаос вӧлмытэмын вал. 75 сюрс пала нылпиос туэ гужем лагерьёсын шутэтскизы. Соос элькунысьтымы 742 учреждениосын радъямын вал. А гужем 18 кар сьӧр лагерьёс ужазы, отын тазалыксэс юнматӥзы 50 сюрс пала дышетскисьёс. Озьы ке но соос пӧлысь 18-20 сюрсэз гинэ нылпиос кар сьӧрысь лагерьёсын 21 нунал ӵоже рос-прос шутэтскыны быгатӥзы. Со интыос тырмымтэен герӟаськемын. Та ужпум бордын али рос-прос ужаны кутскизы. Матысь дыре лэсьтӥськисьёс куд-ог лагерьёслэсь корпусъёссэс выльдон борды басьтӥськозы. Тани «Лесная страна» лагерь, со подведомственной луэ Министерство образованиелэн. Отчы выль корпус пуктыны. «Юность» лагерь, со Воткинскын, городлэн лагерез. Отын капитальный ремонтэ быдэс корпусэз пуктыны. Пичи Пургаын тоже «Юный железнодорожник» лагерь вань, отчы выль корпус пуктыны. «Ёлочка» лагерьын та нуналъёсы секыт югдуре шедем пиналъёс понна радъяськылӥсь «Тулкым» лагерь ужа. Туэ отын 18 ёросъёсысь 40 нылпиос шутэтско. Пӧртэм удысъёсъя устолыксэс волято, тодон-валанзэс будэто. «Тулкым» лагерь кыкетӥ арзэ радъяське. Секыт югдуре шедем пиналъёслы юрттон вылысь мийым сыӵе проект малпазы «Шунды» огазеяськонлэн ёзчиосыз. Со пиналъёсты ми татчы басьтӥськом, соослэсь пӧртэм быгатонлыкъёссэс усьтыны, соосты шаплы карыны, соос мед дышетскозы улонын пӧртэм югдуре сюрыса, со отысь потыны мед быгатозы шуыса. Пиналъёс лагерьын асьсэ мылкыд каремзыя пӧртэм удысъёсын устолыксэс волято, тодон-валанзэс будэто. Котырын выль эшъёс, котькуд юрттыны дасесь вожатыйёс, нош аслад киыныд лэсьтэм арбериос пӧрмо ке, мылкыд эшшо но ӝутске. Мыным татын ӟучак яра, шудо татын ӟеч, интересно, поделкаос лэсьтӥськом. Татын ӟеч, татын туж умой, татын всякой конкурс. Мон ДПИ ветлӥсько, отын квиллинген заниматься кариськисько. Мыным татын туж яра, татын ортчо трос ужрадъёс, тодматски трос выль эшъёсыным. Таяз отрядэ люкаськизы удмурт калык кырӟан-эктонъёсты яратӥсьёс. Пиналъёс пӧртэм интыосысь люкаськизы ке но, ансамбль кылдӥз ни шуыны луоз. Соос верало тунсыкъяськыса, маин соос выро, марзэ соос быгато асьсэос карыны, и мынам потэ возьматэме соослэсь быгатэмзэс сцена вылын, отчётный концертын соос мед быгатозы возьматыны, мар соос быгато. Лагерь кыстӥськоз 29-тӥ гудырикошконозь. Берпуметӥ нуналаз син азьын луоз, марлы нылпиос дышетскизы 10 нунал ӵоже. Угось соослэн киужъёсынызы адӟытон радъяськоз, нош мукетъёсыз быгатонлыкъёссэс возьматозы сцена вылысен. Юргис Алексеев, Фанзиля Салихова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Дэбес ёросын Геннадий Корепанов-Камскийлы сӥзем фестиваль ортчоз. Та нуналъёсы крезьгурчи вордскем дырысен 85 ар тырмиз. Фестиваль кутскоз Дэбес черкогуртын арама усьтон бордысен. Собере ужрад азьланьтӥськоз Тыловайын. Фестиваль радын котырес ӝӧк сьӧрын кенешон ортчоз. Отын вераськон мыноз удмурт крезьгуро академ произведениосты туала улонэ вӧлмытон-пыӵатон сярысь. Таин ӵукна понна ваньмыз. Иворъёсын вылез сюжетмы эфире потоз ӝытазе 18 час 30 минутэ. Нуналды мед удалтоз, ӟеч луэ.